Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo joto aini YouTube channel nai tongnai Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai chini Bru jati joto no khakchangmo hambai ya phai ye nrao no kautma sisa sa ye nari mchuphi ou. Tini yo ang nrao no kautma siri mchumo le kautma kaham nrao khna ye lammetma le ong nai ya, mai sing khe nrao khna ye bkha tongthao ya nai bai je adan panda le uana sing ya naima se ong nai hing ang ma choung ou. Abo le tmai sing khe bo chini takhu Subojoi Reang hing yag ou, bini para khe Tipra Bosti hing yagphi ou, bo khe Karbi Anglong district, Assam wo ni se. Brao ni para khe joma wo nouh ponchaiti kanai chini Bru para, Assam, Karbi Anglong district wo tongnai. Bo para wo khatungsungha khe keha pho sorkari samung tang. Hing khe para wo louhha gorib sroh khe ye Karbi jati rao ni tola wo khe tongpai naima sroh se, para wo current toi mungha kaham pho no kroi. Khe ongnaima wo bo chini takhu Subojoi Reang pho biaram ktor meh ye ulcer, gastric yagmo ni laitao ye betha khe bung hospital gbangma rao wo pho thanng ha, Diphu Medical College hingmo, aro Karbi Anglong ni tre tre rao wo pho private rao pho no nairi ha. Arpho hampanda mai ya khe ye bung ong ye tong mi. Hing khe bung bini nouhsingkhor wo bo bung bo tang chánaima, huh khe ye chánaima ong baoh ye nehnai panda wo, snam ani panda wo rangkhau ha pho kroi khe ong ye tong mi. Aro para wo tini khanglai ye snam ani hingnai pho no para pho louhha ma che ma nung ya sroh gorib khe ong ye tong baoh ye mungha khe nai kroi ong tong mi. Aro baoh ye bung tini lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe ye joto chini Bru jati, Mizoram tongnai, Tripura tongnai, Assam bai, hing khe je thing zaga pho tongnai rao no tini yo uaingsouhma bung saing ja ou. Aro baoh ye ang bini bislái yo ang nijer pho no saingsingphi ja ou, je khakanai bai tini yo khatungsung nuhnai, chung khau khaunoi bini mmung wo chung nangkhruhlai ra na hing ye, nrao joto no lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe, jati thangha baithang thangha ongmo dei khe nrao no ma siriphi jam song ha. Bini account number bai bini Google Pay pho no ang nrao no siri ye screen no ri ye tong ou. Aro bo nrao uaingsouh ye je maimo jora wo, bo chini takhu Subojoi Reang no chung nangkhruhlai ra na hing ye, palma saingphi jam song ha. Chini aro Assam tongnai Bru rao pho no gbangma tongpai ou. Abo dei khe YBA dei rao khe pho bung no nangkhruh man khe ye bung sa ou. Aro baoh ye tini chung joto je bo aini YouTube channel wo je nuhnai rao le uaingsouh ye, baithang ching baithang mthui thang ha ba. Tini ma chá pho ma nung ya pho tma khelai mi ni hing ye chung joto phaing thoing ye bo aini bsai keha bemar klái ye tong ou, chubalai ra na, nangkhruhlai ra na hing ye hospital thanng pho ham ya, hing khe hospital waitham admit khemo, waitham ta endoscopy rao khe ou, khe tre report mai ya, ultrasound pho khe ou, khe tre report maimo no wa khebu normal sa ou, wa khebu hloungthai tong ou, sa ba ye wa khebu poli tong ou, sa ou, doctor rao ba ye bemar kaham khe rom mai ya, ba ye bini matang nangkhruh mai khe joto mma mpha bai, hing khe bini phone number rao pho no ang ri nai. Je chini Bru pho doctor gbangma sinai rung nai bo jama ni biaram gbangma tong ba, chung bung no sung hing ye, kau burdi deunang, thi deunang pho, hospital kaham wo thanng ye nai hing ye, betha khe hamnai ye joto no uaingsouhma sa ye, joto nai tong no khakchangmo kauma sa ou, khakchang ha.